Мичча маьждигехь хьахийчи цара алара СаӀд бин Аби Ваккъасан амир шайх хилла вац, дика стаг вара иза бохуш, массара диканца вийцара иза. حتى دخل مسجدا, حتى دخل مسجدا, цхьана маьждиг чу уьш бахалца, لبني عبس олуш долчу, оцу Бану Ӏабас, Ӏабас тӀаьхьенах болчу нехан, церан маьждиг чу кхаччалц. Амма цу маьждиг чохь цхьа стаг хьалагӀаьттина, цо элира, Усама бин Къатада олуш хилла цуьнан цӀе, Абу СаӀд олий цӀе йоккхуш хилла цуьнан. Оцу Абу СаӀдас элира, ша шуна дуй бу-кх аьлла. ХӀара СаӀд бин Аби Ваккъас, шайна тӀехӀоьттина волу амир, нийсо еш ма вац иза, нийсонца хӀума а ца йоькъу цо, тӀаккха кхел ечу хенахь нийса кхел еш вац хӀара, ламаз лар тӀехь дойтуш вац хӀара бохуша, цуьнга бехкаш дохуша, азнаш деш волавелира иза маьждиг чу хьалагӀаьттина, и стаг шен вон ойла гучуйоккхуш. Оцу СаӀдехь доцуш долу хӀуманаш цунна тӀекхолла волавелира иза. Оцу СаӀдо элира, أما والله, аьлла, хӀинца ма ша хьуна кхаа хӀуманца тӀаккха доӀа дийр ду, нагахь санна ахь ша иштта бехке веш валахь, хьо шена тӀе харцо кхуллуш ву, амма ша ахь харцо кхоьллина шена зулам ди, шех доцург дийзина, ша хьуна доӀа дийр ду, хьовсалаш. СаӀд бин Аби Ваккъас доӀа деш ву, шена зулам динчу. ХӀун зулам ду? ХӀокхунгахь доцург дийцина, кхунна аз дина, кхуьнан сий тӀе кхевди, хӀунда аьлча нахана цул тӀаьхьа наха цкъа тешам дӀабаьлча, и стаг иштта ву, вуьшта ву аьлла, цуьнга доцург дийцча а, нах цунах дийшина долу хӀуманах, уьш цкъа тешначул тӀаьхьа юххула оцу стагах атта ца теша адам. Цундела цуьнан сий хьокъехь зулам дина цо. Цо тӀаккха доӀа дира: اللهم, хӀай Дела, إن كان عبدك هذا كاذبا. Нагахь санна хӀара хьан лай харц луьйш валахь, хӀара хьалагӀаьттина доӀа дира цо. Харц луьйш хӀара хӀоьттина валахь, рияъ деш, хӀара нах шега хьовсийтархьама шена дуьхьал ваьлла валахь, فأطل عمره. Цуьнан дахар дахдехьа, я АллахӀ, дуккха вахийтахьа кху дуьнен чу. وعرضه بالفتن, оцу фитнаш дахдаллалц, оцу фитнаш юккъе волла ахь, я АллахӀ, доӀа дира цо цуьнан. Нагахь санна шена и харцонца цо шена тӀекховдийнехь зуламана. Цул тӀаьхьа, и доӀа динчул тӀаьхьа, къанвелла воккха стаг хилира, оцу стагах дукха ваха а вехира иза, дукха питанаш а кхечира цуьнга, оцу СаӀдас дина долу доӀа кхаьчна шега бохуш, волавелла лелаш иза, дукха вахвеллера. ТӀаккха Ӏабдул-Малик бохуш волчо аьлла: فأنا رأيته, и стаг шена вайра, вай вуьйцуш волу Абу Ӏамир бохуш волу и стаг, цунна зуламанна, оцу Ӏамр бин СаӀд бин Аби Ваккъасан харцонца тӀекхоьллина волуш волу, цо цунна доӀа дина волуш волу стаг ву иза. ХӀокху Ӏабдул-Малик боху, цхьана дийнахь шена вайнера и доӀа дина бохуш волу стаг, шен цӀоцкъамаш дукха охка а делла, дукха чӀогӀа къанвелла волуш. Къена къанвелла вайра шена цо дина долу доӀанна. Цуьнан бӀаьргаш дукха къанвелла, оцу тӀера цӀоцкъамаш охкаделла а дара цунна, тӀехбовлуш зудаберашка хиташ ян гӀерташ, питана волуш, массо а хӀуманца бале а ваьлла, воккха саг ву-кх, некъа охьа а хиъна, тӀех йолу йолчунга хиташ а еш, оцу кепара сийсаз а ваьлла, цхьанне везаш а воцуш, бале а ваьлла, и цӀоцкъамаш тӀехула уьш дукха охкаделла, къаналле, гужмалле а вахана, иштта фитнаш юккъехь вайра шена и стаг. ХӀун дара? СаӀдас цунна дина долу доӀа дара иза. ШолгӀа дийцар хӀун ду? Имам Муслима Сахьихь чохь дийцина ду хӀара хьадис, ХӀишам бин Ӏурва бохуш долчух, цо шен дас дийцира аьлла дийцина ду хӀара. Арва бохуш йолу цхьана зуда, СаӀид бин Зайд олуш волу табиӀичунна, цуьнца латта къевсинера цо, цо аьллера, шегара хьакъ доцуш, бакъо йоцуш латта хьадаьккхина кхо аьлла. Марвана бин Хьакам бохуш волу паччахьна тӀедаьхьира цо и дов, тӀаккха СаӀидас элира, СаӀид бин Зайд бохуш волчо: أنا كنت آخذ من أرضها شيئا بعد الذي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар шена олуш хезначул тӀаьхьа ша дийр дара цуьнгара латта хьа а доккхуш. Харцонца ша латта доккхур ма дац, ай, Марван, аьлла, паччахье аз дира, тӀаккха оцу СаӀидас. Оцу СаӀида элира: ша муха дийр ду зулам, пайхамар олуш хезна вац ша? ТӀаккха Марвана элира: хӀун ду хьуна хезнарг пайхамаре, Ӏалайхиссалам? Цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар олуш ма хезна, сахьаби хилла. Пайхамар олуш хезнера шена, Ӏалайхиссалам: من أخذ شبرا من الأرض ظلما, зуламехьара цхьа ши хиллал долуш долу латта зуламан нахера хьадаьккхина волу стаг, АллахӀ Дала оцу ворхӀе латтега дӀахьарчавойтур ву иза аьлла, олуш хезнера шена пайхамар. Цо и аьллачул тӀаьхьа ша муха доккхур ду хӀокху зудчуьнгара латта? ТӀаккха харц ма ю хӀокху зудчо дуьйцург аьлла, волавелира иза СаӀид. Амма оцу зудчо, хӀан-хӀа, шегара харцонца даьккхина цо латта бохуш чӀагӀонаш еш яра. Цу меттехь Марванас элира: لا أسألك بينة بعد هذا. ХӀокхул тӀаьхьа ша хьоьга тешаш буьйсур бац. Хьоьгара теш лоьхур вац ша, хӀокхул чӀогӀа тешаме хьо волу аьлла. Цо элира, нагахь санна, оцу меттехь теш ца лохуш цо и болх бичи, оцу СаӀидас доӀа дира кху зудчунна. Цо элира: اللهم يا رب، إن كانت كاذبة, нагахь санна хӀара зуда шега харц луьйш елахь, فعم بصرها, цуьнан бӀаьрса дайалахь, доӀа дира цо. Цуьнан бӀаьрса дай ахь, واقتلها في أرضها, шен латта тӀехь хӀаллакъе ахь, е ахь аьлла, оцу СаӀида дукха оьгӀаз вахана зудчунна доӀа дира. Цул тӀаьхьа зуда еха элира, хенехьара бӀаьрса а дайра цуьнан цхьа хан чохь. И бӀаьрса а дайна, шен бешахь даьккхина долуш долу ор чу а воьжна, и зуда яла елира. Цо дина долуш долу доӀана Дала жоп делира, хӀунда СаӀидана цо дина зулам долу дела. СаӀид бин Зайдана цо зулам дира, харцонца чӀагӀонаш еш. Амма цо цунна доӀа дира, я АллахӀ, цуьнан бӀаьрса а дай, шен латта тӀехь яла ялийта. Цо дина долу доӀа кхаьчна, зудчун хӀун хилира, бӀаьрса а дайра цуьнан, шен ор чу а воьжна бешахь елла а карийра и нахана. Хьалийра, бусулба стаг, хьуна ма моттийла, АллахӀ гӀофал ву ахь лелош долчу хӀуманах, хьуна цхьа зулам дан хьо тӀекхевдча хьайн ницкъ, Ӏаьрча хьайн ницкъ гулбелча, тӀехӀотта нах хилча, кхин хилча, хьо зуламанца нахана тӀекховда хьайн ка йолчу хенахь, ахь диц ма дойла, катохар чӀогӀа долуш хьайна тӀехула АллахӀан ницкъ буй зулам деш воцуш. Хьо зуламан тӀекховдучу хенахь ахь диц ма дойла, зулам деш воцуша, бакъонца чӀир оьцуш АллахӀ вуйла хьайна. ХӀунда аьлча АллахӀ чӀир эцар сиха ма ду, АллахӀа хан елла хьуна вицвелла Ӏаш вац иза, إن بطش ربك لشديد. АллахӀ Дала ма боху шен катохар чӀогӀа ду хьуна. Оцу АллахӀ катохар чӀогӀа дуй диц ма дойла ахьа, хьайн ницкъ хьайна совбала болабелча, хьалийра, бусулба стаг, айхьа дина зулам делахь, хьо валле хьалха оцу стагана, цуьнгара зуламах чӀир оьцуьйтуш, яъни къинтӀера ваккхийла ахь, къинтӀера ваккха там боцчу дуьнен чохь. ХӀунда аьлча ахь дуьнен чу ца ваккхахь, къематчу дийнахь хьан мел дукха Ӏамалш елахь, хьан мел диканаш делахь, хьо мел оцу Ӏамалах вуьзна валахь, Ухьуд лаьмнаш санна хьан ял елахь, хӀун пайда бу, хьо жоьжахатех тӀехваьлла, ялсамани тӀе кхоччуш хьан, хӀан-хӀа, хьан сацалц а хьенех аьлла, саца а вина, ахь хӀокхунна зулам динера, дӀогахь хӀара Ӏоьттинера, дӀочунга хӀара аьллера, дӀочун доцург дийцинера, дӀочун пуьчаш биттинера, хӀокхунна зулам динера, эццахь харцонца дуй биънера, ахь дӀочун йоьдучунах хӀунех динарг ю аьллера, вукхунна важа аьллера, массара а шай-шай, шаьш реза баллалц хьан Ӏамалш хьа а йина, хьан йоккха йолу Ӏамал шайга дӀаса а яьккхина, кхин дӀаяла хӀума ца йича, церан вонаш тӀе а доьттина, жоьжахати юха хьажор, хӀун пайда бу оцу стагана? Пайда дац иза. Цундела хьо дуьнен чу волччул къинтӀера ваккхийла ахь, зулам